खमजरी एसटीवी पाउमिंग ताबी बिसिंग तराम नौचरी अहन बद मरुबा पाउ मणिपुर दे इनर लाइन परमिट सिस्टम चनहलु हाइना कैथेल फंबी सिंह सिंधा लेप्तुना खोंजंग जंगसिनख्रे पालेल दे यामलाब ड्रग सिंह फागतखिबा कमांडो सिंह एमएलए लाइसुम इबोम चाना मना पिख्रे अमदे स्टेट सेपाक ताक्रो चैंपियनशिप ngasi कुमन लंपाक इंडोर स्टेडियम दा हौदोख्रे मेंस टीम इवेंट की विनर मणिपुर पुलिस स्पोर्ट्स क्लब ना ओइख्रे पाउ संजरों पिजरी मणिपुर दा इनर लाइन परमिट सिस्टम चनहलु हाइना जॉइंट कमिटी ऑन इनर लाइन परमिट सिस्टम मणिपुर अमदे मसीग स्टूडेंट्स विंग ना खोंजंग जंगसिंदुना लेरिंगैदा ngasi कैथेल फंबी इमाइबेल सिंगना नोमगी सिंथा लेप्तुना खोंजंग अदुबो सौगतपो ओइना ख्वाइरंबन कैथेल दा वाकन मिफम चथख्रे वाकन मिफम अदुदा ख्वाइरंबन कैथेल की इमा सिंगी तोंगान तोंगान बलु की लुचिंगबी कयाना सरुयाके वाकन मिफम असिना मरम ओइदुना ख्वाइरंबन कैथेल की दुकान अयाम थोंग लोनके वाकन मिफम अदुदा सरुयाकी बी इमा अमना फोंदोरपदा मणिपुर दा इनर लाइन परमिट सिस्टम असि अथुबा मतमदा चनहनबा मणिपुर सरकार ना थबक पाइखतकदबनी खोंजंग चंगसिलिबा मियोय सिंगबो सरकार ना लाना उरोइदबनी मखोय मखोय ना चंगसिलिबा खोंजंग असि मणिपुर मियामगी याइफनबगी दमक्तनी इनर लाइन परमिट सिस्टम चंगसिलक खोंजंग खुदिमक्ता सरु यागनी हाइके मणिपुर दना इनर लाइन परमिट ना कन्ना तवरन सातै नतबा मणिपुर दे मितो से छिनि चाहु हेंगलएबा तबे छिनि चाहु हेंगलैसे यानबाबगी सही तौनरगा अदुदा अदो मोय मितो चांगपा हो थिंगनते मोय इदम द मचा मी मेरे पाते लेती अदुबो यानबाबगी मेलवा किरगा अलियोसिनी अमरमदंगसी नुंथिल ख्वाइरंबन नुपी कैथेल सिनफम अमदि सक्तम कनबलुकी माइबेल सिंगना ख्वाइरंबन कैथेल दगे चीफ मिनिस्टर तमना मेमोरेंडम पिसनब लाकपदा पुलिसना बीटी रोता थतुना चलहनखिद्रे इनर लाइन परमिट सिस्टम खुदकता चनहनगदबनी हयेंगदगी हौगदौरिबे असेंबली मिफमदा चपचाबा फिरेप लौगदबनी हाइना दाबी तौरी इम्फाल मोरे लंबीदा ड्रग फाबदा चौब थौदांग लौखिबा थौबाल कमांडो एसआई धनबीर अमदे माकी कांगबुदा कैसामथों केंद्र की एमएलए लाइसोम इबोम चाना पुंग थौगतपोइना लुपा लिसिंग यांखै खुसनख्रे ngasi MLA gi yumda pangthokiba thoramadu da hanagi prosecution director Nobo commando group asigi havildar Kishore Jisu saruyake SI Danabina phongdo khibada commando singna pangthokiba thabak ase miyam amade makok thongba officer singi tengbang dagi ngambani makha tanasu miyam na mating pangbiu haike MLA Ibom Chana Lambi asida Thobalgi SP Jalajit ki meeting makhada Thobal commando singna mathok da pungning changna thabak tawagi damak makoibo ikai khumna utpoina sen pharmacy pibani mathok masakhangna duty tawba personnel singi damak mari leinaba singda kari tawba yabagi haibadu mahaki maikai dagi taksin gani haiki station police ke lalaga lapusi karim to tawkala akoigi maduda yam thora pana ekto bisim kai naiduna koigi दर प्रभु मैम ऑफिसर आर्मी ऑफिसर यावरी मई मुथा केसु पदवी दरकार लेती पुनः मक्तु कोई ट्रेप तरुप फाबसे मसिदै नुवाइजदना मतुंगदसु क्या फाबी रे कोई ताजरे अदसवाई तो एनकरेजमेंट होना पीजबनी लाइफम खुनौगी मनुंग चना लैबा लौ उबा याबा मफम सिंग मांगसिलकपगी मतंगदा ngasi लाइफम खुनौ यो डेवलपमेंट एसोसिएशन सिंदुना लाइफम खुनौ मिटोंग लंपाक्ता मियामगी ओइबा मिफम अमा पांगथोखरे लमदमदोंगी मियोय क्याना सरु याकिबा मियामगी मिफम अदुदा लाइफम खुनौ यो डेवलपमेंट एसोसिएशन गी सेक्रेटरी ना फोंदोरपदा लाइफम खुनौ गी एरिया सिदा मिटोप सिंगदा लम योंथोक योनसिन तौबगी थबक कया चथबासिना अनौबा युम कै कया साजिन खिबदगी लबुक ओइबा याबा मफम सिंग मांगसिलकले NLRA लिसिंग मचमापल हुंफुगी मतुंगिना लौफमदा इंखोल ओंथोक्तुना युम साजिनबा मदे मखल अमतगी लौ उबगा मरी लेनेदबा ओंथोकपा यादे हाइरबसु साजिन खोचिनबगी थबकती लेप्तना चथरकली असिगुंबा कया सि ngakthoknaba honamina si haike लोजे लोफम जिंजे लोइना युम साजना लोइना मांगदना लोद्रबा अदना लेमौरी बा जिसे कोइना मांगदा उरिबो प्रोसेस माइना मांगदना बा ना कोइना अवांग थंगबा साइड ला लौ जिंजे कोइना जिक अतोप ला खंदा सलिबो मयाम जे तासलैसे कोइना लबु कोइना तोरगा थिंगगा कोइना लौ ओइना उनाबा ना कोइना अदु मरु ओइना अदने कोइना से कोइना छिनजरी बगैनोजे अदबो सिदा कनागुमा खने दु हायदो कोइना लौ योनबा मपु अमदगी अमना लौ थिंगबा गायना कोइनी वखदले अदबो कोइ कनागुमा मगी लौ मपु अमना कनागुमा त योनबा दोंबा थिंगबदि लेते अखोना थिंगजरी बा हजिक सिदी युम साबिगनो हायबा दुगतने कोइनो थिंगजरी मेन होइना कोइना थिंगजरी जे
Masagi Maral Kupsnaba Honabada Langtabal Kendragi MLA Bu Maral Kaya Pishilibasi Labactibani, Aran Batawasing, Ain Matung in a local Payaba Tabosing Lokatani Haina MLA Karam Siamna, MZNRE GSK Tabaktorum Singing Sinbatapada Fundokre. Langtabal Kendragi Gram Panchayat Ohumda MZNRE GSK Tabaktorum Singi Matangda Jila Parisad member, Sawal Sam Ronelna MLA the Sikiba Maral Singadu. Kadai Fawu Chumi Natraga Lali Haina Tongan Bamapam Sinda Chatuning Sinki. Magna Makatana Fundo Kibada Langtabal Mantri Kong Maya Leka Lokongi Irrigation Canal Asi Sukshem Semdana Lupa Lak Nipan Galising Humbutra Tare Chahum Humputaruk Lotuki Haina Maral Siki. Hana Lajaram Balambida Tabak Sudana Waikom Chauba Leraktagi Kongnang Paidik Pipawi Lambi Semnaba Lupa Lak Mapan Galising Humudra Matoi Lotoki. Lanai Pukirida Tabak Sudana work program Hapchinduna Lupa Lak Mangagalising Humpumari Hena Lotoki. Asigumlava Maral Singasi Kupsin Bayana ba MLA da Maral Sibani Haiki. Lupa Lak Mapan Galising Hundra Matoi Lotopangamba Zetpina. Adi Ronena ngarang press media da yamna misguide over sagi mathaudi masak khangdaba nupa amana Langtabal Kendragi yamna thamoi sengna thabuk tawjari be MLA bu mis adi lan honna basidi Kendra sigi yamna laibak thibani aduna responsibility ama sungchoi choidna fix tawgani title laiba meetings the responsibility fix tawgani aran ma tawba mi ama lemna tharoi madu aingi matungina step ching lawgani haibo wafam si press media adu Langtabal Kendragi prajada natana Manipur miyamda Madugi Achet Pofuma Aina Tamjari. Langtabal Kendragi MLA Karam Siamna Kendra Sigi Manungdalaiba Kana Lejatraba Hal Oreba Singamadi Anayek Yaubamio Singdangasi MLA na Masagi Tagi Tolopi Senpamdagi Mioitara Marida Mating Pikre. Imphal Agro Food Technology Consultancy na Sinduna Manipur da bakery ki pothok puthokli basing na quality leina puthok na bagi pandam da Manipur Baker Meat ki thoram ngasi Hotel Imphal da pangthokre thoram adu da Street Floor Mill Industries Private Limited ki supervisor Y Nabachandra On Floor Mill Industries की Supervisor A Biswas, Netfee की Branch Manager Rajib Khaidem, Imphal Urban Cooperative Bank की Deputy General Manager N Krishnana Saruyaki, Resource Person वैना मणिपुर University की Economics Department की Den E Bijoy Kumar Nawangang के Imphal Agro Food Technology Consultancy की Food Technology Junior Scientist Prithviraj na Mapalam की पुथोकली बा bakery की पोथोक सिंगसी येंगलुरका लमदमसी ता पुथोकली बा पोथोक सिंगसी यामना हंथना उई मसी हेन फगना बा क्वालिटी लेबा हक्सांग दा कानगदबा मखल के हाइजीनिक ओइबा मोंग दा पोथोक पुथोकना बा प्रोग्राम से पैकेट बनी है की मोइना हाइदि अप टू द लेवल मार्क फाइ योई सिनबा नुआई ते हाइबा अदुमे हाइबम नेताबा सुगुमा आदगी होई स्मॉल स्केल इंडस्ट्री तो बसिंगजिना बेंग तगी करम मोंगदा मतेंग करमाइना अंगनी हाइबा सिगुम मयाम असि होई निमिसिदा अवार पाजे तानारगा अमना खंगदाबा अमना थाबीबा मा तौरगा होई खनाबे निमिदमा वना होई इम्फाल एग्रो फूड टेक्नोलॉजी कंसल्टेंसी ना अहानो खोंथा मोइना मसि होइना सिंजर Manipur Sarkar na Lomi Singda Hargi Mamal Lupa Chaniga Humbutra Nipan Pesha Maripuda Fangan Bangam Loidaba Oirabadi Har Chinglan Haina Dealer Kambuda Kangan Krabamatungda Naron the Hargi Mamal Lupa Chamri da Yolamba Kambu Singh All Manipur Fertilizer Dealer Welfare Association ki Tim Amana Drive Chathaduna Pagapangam Kray Ngasi Kaksingi Tongan ba Har Yoliba Mapam Singda Drive Chathabamatamda Lupa Chamri da Yolambadagi Ahenba Pesa Handukan Bagaloinana Kaksingi Tongan ba Club Singi Apunba Voluntary Organization ki Kangbu Singda Dukan Singda ki Fagalaba Har Singadu Sarkar na Lepliba Mamalda Yothok na Wapam Kangalam ke Makata na Tongan ba District Singda Su Drive Chathaduna Ataba Mamalda Lomi Singda Har Fangana Bukonagani Haiba Wapam Association ki Makedagi Fundorki 278 IT पैसा द करम मफम द मणिपुर की करम मफम द फंगी बगे आबसे ड्राइव लाक चबसे दगा सी द सुअदम थेंना रे मसी की खुदों सा द बसी लमी सिंगना अहोम ममम द हुजि पबदा हार अमत फंगब लेत्रि असिने अखोइन हाइजने हिदि Food Security Mission gi manungchana District Agriculture Officer Thobal na sindunanga se Kaksing me lekai de leba multipurpose community hall da Lomi Singi nomagi oiba training program ama pangthokre Thoramadu da Kaksing Municipal Council gi Vice Chairperson Ambrogen amade District Agricultural Officer Thobal Gyaneshwar Yauna ate expert ke asu sarugyaki
मरोइना चाथोक मरांग कायना पुथोकनबा पांदमदा पांगथोखिबा ट्रेनिंग प्रोग्राम अदुगी सरुक अमा ओइना लौमी सिंगदा लौ उबदा चंगबा खुसु खुलाई अमदि मरु मरांग सिंग येंथोके रिसोर्स पर्सन ओइना प्रियो दत्ता धीरेन अमदि सुमंगलना तोंगान तोंगान बहिरम सिंगदा सुगाइना ताके DMO ज्ञानेश्वरना लौमी सिंगना पुक्चेल सेंगना थबक तौबा अमदि अनौबा टेक्नोलॉजी कया सिजनहनिंगबगी अपांबा फोंदोके चीफ गेस्ट होइकिबा ब्रोजेना कक्सिंगी ओइना एग्रीकल्चर ऑफिस लेट्रिबासी म्युनिसिपल काउंसिल की हांगदुना लेरिबा कादा नॉमिनल टैक्स पीरगा लेबे यागनी हाइकी थौबाल कमांडो मदि तरामंगा सुबासाम राइफल्सना यारिपोक लाइन मनाई लमखाइदा थिबोंबगी थबक जथबदा KNFP की मियोय तरुक फारे हाइना थौबाल डिस्ट्रिक्ट की SP ना थादोरकपा चेरोल मन हाइरी साउथ ईस्ट एशिया कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन के लिसिंगनी तराहुमदोई तरामंगा फावगी थौपुगदबसिंग खनख्रे कोइजम ब्रोजेन अमदि लाइश्राम कैंडी खुमनबो प्रेसिडेंट अमदि जनरल सेक्रेटरी ओइना खनबग लोइनाना अतोपा थौपुनबा मियोय कुनगनी पालसु खनख्रे हाइना ऑर्गेनाइजेशन असिना थादोरकपा चेरोल इसना खंगलगली हंदक सहिदगी हौना जून की तांग तरा निपाल असि अमुको अमदि UCM ना पुनः सिंधुना द ग्रेट जून अपराइजिंग यूनिटी डे हाइना पांगथोकदौरिबा नुमित अदुगा मरी लेना ngasi गेक्रुपाता तोंगान तोंगान बलुप कयाना सिंधुना लमतु सेंख्रे ngasi saruk yakiba lup sing adudi Imphal East United Club Organization Palen Nonglampal amade Kampalni Imphal East United Club Organization की प्रेसिडेंट राजेन फोंदोरकपदा लमदम असि के अपुनबगे सक्तम ngaknanaba khonabada थवाइना पोंथा पिख्रबा मखोय तरा निपाल की अरोइबे याताफम ओइकिबा के ग्रुपाता जून तरा निपाल त पांगथोकदौरिबा थोरम असिदा मियामना लाकपदा खुदोंग चानबगी दमक्ता लमतु सेंबगी थबक असि पांगथोकनी हाइके जून तरा निपाल की थोरम की कन्वेनर जयचंद्र कोंथौजमना मियामना थोरम असि मपुंग फाहनबगी दमक्ता मतेंग पांगबिबगा लोइनाना लमतु सेंबगी थबक पाइखतपदा नुंगाइबा फोंदोखि लाकदौरिबा असिगुमलबा द ग्रेट जून अपराइजिंग यूनिटी डे ऑब्जर्वेशन 2013 असिबु जात बिजात खाइदना अखोय पुन्ना हाइकत लेकत तमिना सि हाइबो वफुम असिसु थमजगे लोइनना नुमित असिदा अखोयगी मफम असिदा अखोय इसै नोंगाय लोइनना हराव कुमै तौबिदनबा ऑब्जर्वेशन कमिटी डिसाइड की इनर लैंड परमिट सिस्टम मणिपुर चनहलु हाइना संगसिलिबा खोंजंग असि ऑल मणिपुर स्टूडेंट्स गार्जियन ऑर्गेनाइजेशन मणिपुर सौगतली हाइना ऑर्गेनाइजेशन असि सेक्रेटरी ऑर्गेनाइजेशन S सुमति नंगसि पाउमिसिंग फोंदोखरे खोंजंग चंगसिलिबा सिंबो फारब मतुंगदा कंडीशन अमत यावदना थादोरखिबा सरकार की फिरेप असि करिनो हाइखे जॉइंट कमिटी ऑन इनर लैंड परमिट सिस्टम मणिपुर के स्टूडेंट्स विंग ना चंगसिलिबा खोंजंग असि एंटी नेशनल ओइबा खोंजंग नते मपालमदगी लाकपा मियोसिंग सखंगचे पाहेलबा मतुंगदा इंगना चिकना मणिपुर लेहनबा खोंजंगनी हयेंगदगी हौगदौरिबा असेंबली सेशन दा इनर लाइन परमिट सिस्टम की मतंगदा अमुखना खन्नदुना हाना लौखिबा असेंबली की वारेप अदु खन्नरबा मतुंगदा मणिपुर इनर लाइन परमिट सिस्टम चनहनगदबनी हाइके अतोबा मतमदा एमिकेबल सोल्यूशन अमा पुरक्तना तंदु लेताबा इंगसिंगदा लेबा मणिपुर अमा ओइनबा होनबदा अदि ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरना सोबा दायित्व अमा लौबिदुना लेबाकी मपि मपा अमा ओइना थोलिबा इरांसिंग असि मखाताना थोक्तनबा अमदि हेने हेने चाथोरक्तनबा चाथोरक्तिंगैदा कुपना खन्नरकांदा मणिपुर ILP सिस्टम चनाहनबना सरकार सिगी असुंब खोंथांग ओइदुन हाबिसि ऑल मणिपुर स्टूडेंट गार्जियन ऑर्गेनाइजेशन की माइकैदगी सरकार की पुनिंग सिंजाले पांगन स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन लिसिंगनी तराहुमदोय तरामरी के थौपुगदबसिंग असि वासक लौबगी थौरम मणिपुर प्रेस क्लब ता पांगथोखरे ऑर्गेनाइजेशन असिना सिंधुना पांगथोकिबा थौरम अदुदा PSO गी हानगी प्रेसिडेंट मोहम्मद बुरहानुद्दीन सोशल साइंटिस्ट धनबीर लाइश्रम MS को की एडवाइजर LS गुइटे नचिंग मियोय क्याना सरुयाके जनाब मौलाना साहिब अहमद ना और कमिश्नर ओइदना थौपुगदबसिंग अदु वासक लौके डॉक्टर धनबीर लाइश्रम ना मणिपुर की मांगलमचत की थौदो कयादा मणिपुरी पांगल सिंग असि चावरब थौदांग लौमिनदुना लाखे पृथ्वीदा डेमोक्रेसी चले हाइना मखोपोंगना लाउरिबा भारतना कास्ट सिस्टम चटनबदगी ngasiदी तोखाई तोखाइना तानबदौना तौरे मसिदगी अखोय पुना चेक्सिन मिनाबा मथौ तारे नौना थौपुनबा खलबा महिरोय लुसिंगबा सिंगना समाज की थबक थोरम सिंगदा पुकनिंग चंगना थबक तौबा दरकार ओय हाइके 1913 थौबाल इंस्टीट्यूशनना नौना थौबाल जाना कन्ना पोस्ट लेवल थेना बद क्वाई मुचिंग जदम चावल आई हाजर दिसिनी नारेदा मदई पावन अदगी चिंगनी अरुदा
India na maning tamba phangdringai yamna ngalingai British na semgat kiba Assam Rifles na lamda masagi mioi kyabu award anei mihan mipun chathargli basi ngasi ngarang dagi nate haina aina thingkraba RPF na phungdorgli Pran asigi Secretary Publicity Robin Khuman na thorokpa cherol amada lising amaga chamapal humbudra mapal dagi lising ani gatara nithoi fawada Assam Rifles na Manipur da lalauban nam thenaba chatharkiba operation da nupi tara amadi angang kunga mathoi yauna icham na hinjaba micham chamri gata mapal mihathi na hatok pike haina maral siri lising mapal marifu tareta senapati district ki oinam khulda Assam Rifles na chathakiba operation Bluebird ta mioi tara manga hatkiba sog lising ani gi November ani da malomda micham tara hatkiba loinana lising ani mari gi July tara mathoida bamun kampudage thangjam chanu monorama mihat ki matang paladuna lising ani mari gi July tara manga da lamdamasi gi ima singna Kanglada leba Assam Rifles ki thongjilda masagi sheliba phijol lokthokuna khongjang changsin ki hairi adumoinamak Assam Rifles ki Director General na Meghalaya da leba Assam Rifles ki headquarter da me kuntra mathoi da pangthokpa Go Green campaign ki thoram amada paumi singda mahaki lanmina awang nongpok da lalhobanam thabagi chathakiba operation da extrajudicial killing da chenaba leite haina phungdoke Malem sinba thungna khangna kraba mihan mipun gi thogdok sing asida Assam Rifles na chena de haina aran badu kupsinna khonai haibasi achumbani masida RPF na haining bade Assam Rifles asi oidaba minam shori tawbak machin thi Bharat lanmi gi saruk amani hairi Board Council amadi CBSE na loba class 10 amadi 12 ki parikha da first division na pass tawraba waheng bam lekai ki mahiroi singda taramathoi suba poirei merit award yanthokpagi thoram ama lekai asida community hall da pangthokre hauna launchet poirei luftna sinduna pangthokpa award yanthokpagi thoram aduda W Manibabu amade Loki President M Budasu saryake Puna mahiroi yangkhaida certificate amadi mana mathum piki W Manibabu na phungdokibada afaba mahiroi oinana bakhona gadabani ngasi miyam na puning thogaliba sina penthokpa yade hena afaba oinana ba khona gadabani phungdoki Amaromda Wangoi Kaichel Community Hall da First Merit Award yanthokpagi thoram pangthokre thongna jamlekai chawkat khongthang lop Wangoi na sintuna pangthokpa thoram aduda Wangoi Police Station gi OC M Pradeep Wangoi Nagar Panchayat ki chairperson T.A. Sumati amade atai councilor kaya su saruyaki class 10 amade 12 ki parikha da chada humfu amade mathakta phangba mahiroi singda mana mathung kaya khusnaki Model Club Chinga Mathakna Susinduna Handa Pangthokiba Class 10 amadi 12 ki parikha da mark wangna pass toroba mahiroi singbu haraute amna opagaloina na manamatum pibagi thoramama LSC Hall Chinga Makada Pangthokre thoramatu da MP Dr. T Maina PSC the Minister I Hemochandra Made MU gi Political Science ki Head Dr. Bimolana Chingba Myoikya Susaryake Lamdamadu ki mahiroi kayada tungi punsida hena mai pakpa oinana ba pandamda model club ki maikaidagi manamathum kaya khusnaki MP maina yauna wanga ki basingna mahiroi singna tungi afaba citizen oihanbada achoba thodang logadawribani mahiroi singna lairik tamningai da mathauda pungning changba mathau tai phungdonaki Board amade council na loba class 10 amade 12 ki parikha da position rep laba amade mark wangna phangba mahiroi singbu pungning thogat po oina ngase hawba marak kaisam lekai community hall da manamathum pibagi thoram ama pangthokre thoram aduda M Babudhon MPS retired amade P Dhanavir Singh retired lecturer su sarugyaki mark chada humfu amade mathakta phangba lamdam aduki mahiroi singda sel amade atai mana kya piki DM college ki oja Rasmanina afaba samaj oibada afaba mahiroi changi mahiroi singna mathauda pungning changduna topper oinana ba khona ningi haiki Amaromda Thangmaiban Kendra da leba class 10 amade 12 ke position lawraklaba amade mark wangna phanglakpa mahiroi singda mana mathum yentopagi thoram ama Major Khulda leba community hall da pangthokre takdona sindra pangthokiba thoram atuda MLA Joy Kisan IMC ki vice chairperson Thambal Jau Faumai amade Dr. CH Chandramani Shu saryake Kendra sida lariba mahiroi chamri ga humfuni thoida takdogi maikedege sel amadi khudol pot pk MLA Joy Kisan na phongdokibada takdona piriba mana asi mahiroi singbo hena phanaba pungning thogatpa oina pibani mahiroi singna class 10 amadi 12 ta mark wangna phangle haiduna khona bale payade hena phagana ba khona gadabani Kendra sigi mahiroi singna Manipur gi danatana Bharat ki oina mai purakna ba khona gadabani masida takdo amadi mahaki maikedege angamba mateng pangani haiki Handa kisida akoi karko na ko akoi shi class 10 ya to akoi thari yang successfully pass to na ko na like ho gadi
नकोई तुंगी पुंसीदो अदुम मसलेदगी मांगनी Tungda Manipur Board na loba class 10 examination da makok oiraklaba mahiroi ki imung manungda lopali sing yangkai ga loinana achamba khudol pot sing MLA gi maike de ki piki Thasi ki tang taradagi hogadoriba assembly mifamda state asigi karmachari sinmi amadi pensioner singi pifam thoktuna leiriba tawfam thokpa kaya sarkar asina tawdriba si puthoktuna khanabi haina M2 amasung MGO gi JSina thadorpa cherol man haidi Film की अफब डायरेक्टर क्या लेरबनिना मगुन लेबा फिल्म क्या पुथोक्तुना समाजबु अफब मायोंदा पुननब खोनबियो हाइना ISTV नेटवर्क की प्रेसिडेंट खंबा सलाम नंगसी वांखैदे लेबा अम्बिमपागी ऑफिस दा पांगथोकबा फ्यूचर एक्टर लिसिंगनि तरहमदोय गे गेट टुगेदर अमदे ब्राइट फिल्म की नौना पुथोकदबा फिल्म अनिगे याइफा थौनी थोरमदा फोंदोखरे फिल्म सिंग अदुदी लिनथोय nganbi amade thoibini ngasi की थोरम अदुदा स्क्रीन प्ले राइटर एल धनचंद्र अमदे फिल्म फोरम मणिपुर के सेक्रेटरी General Ipu Amade ISTV Network की प्रेसिडेंट खंबा सलाम नमरुएबा म्यूजिक सिंगोइना सरुयाके फिल्म की लमदा थबक तौरीबा म्यूय क्याना सरुयाके पे थोरमदुदा स्क्रीन प्ले राइटर धनचंद्रना अफबा आर्टिस्ट अमा ओइगे हारबदी होनबा कनबा मथौ ताई हाइके फोरम की सेक्रेटरी इपुना आम्बिमपाना सिंधुना अफबा आर्टिस्ट पुथोकनबा होनबसी अफबा खोंथांगनी फोंदोके Jan Haisnamna story amadi direction piduna puthokadoriba linthoi nganbi amadi thoibi film gi yaifa thoni thoram aduga mari leinana president khamba salamna apaba film puthoktuna samaj asibu apaba maikei da purakna bhonabiu haiki 2014 su mayam lebidi ai asing hajagi hal bir chana president lu mereka kamda su biya adara abimpa yang kuina tumle bembani anu director kara film pamjong kangmu karena abimpa musuh le kusen masih ponjam mai hani masih mai adara kuina abimpa ngosonu Handak Imphal West District ki manung chanba phumlauda huina chikpadagi mioi ahum laikhidraba matungda veterinary department na hui singda anti rabies ki hidak kapagi thabak yamna kanna chathargle ngasi khurai maikai gi tongan tongan ma mafam sing yauna mafam taramathoida hui cha mahen bada anti rabies ki hidak kapthokre veterinary department ki deputy director Dr Nandakishore na yumda yokpa hui singda sathi belaina ama sandorpa sik kannaba department na asigumba hidak kapthokpagi thaba asi paikatpani masida organization kaya na mateng panglakpada thagatpa phongdoki yum da leiriba hui sing puthokpiruktuda hidak kapthokpio haina phongdoki masi akhona moibu tathi tawina tobiba masi su phatte aduna masi khurai ora paragon club ki adi voluntary organization ki member khudimma kusu ko department ki bakai da gisu ko thagatpa phongdok sari smai tawdana ain ngasi pizarba message singa se adi manipur da leiriba club sangsan khudimma follow tawbidana Kurai Paragon Club tawna ramna responsible khangna adi akoi department da mateng pangbina baina mayang phamda ISTV ki khuthangda appeal tawjari Solar lamp amadi battery huran bada thobal da laiba BTF ke personnel ama yauna mioi ani fare tongan ba polam kaya ga loina na pharaba mioi ani adudi MD Jiaul Haq chahi kungani thoi apokpa Islauden Lilong Chingkham mamang amadi MD Khairudin chahi kungahumdoi apokpa Nur Jaman Lilong hangam thabi dagini mahak hauzik thobal da BTF oina laibani ma ki BTF number na Chatruka Marifuni thoini Makoi anina atopa mamanaba amaga loina na ngarang numidang lapupat terada mapamaduda thaliba solar lamp amade battery sing phagnana bukhona ringeda mapamadu ki praja singna tanaraba matung semajin khunau litan makhongdagi pharaba matungda Kaksing police station da sinarakibani hari Makoi ga punna chatminaba mayang Imphal konchaktagi MD Waris Kauba chahi kungani thoirom suraba mioi amade nathoktuna chenkhre hairi Phagalaba mioi sing ngasi Kaksing police ta paumi sing mamangda puthokre makoi dagi battery ama mobile phone ama amade Honda Activa ama phagat pangamkhre Thaudo asigi matangda Kaksing police ki osina huranbagi thabakta BTF ki personnel yaurambasi laibak thibani makoi bu senariba in charge singna ningthijana ngak senba darkar oi adumapo ain gi oi bacharak adudi adumak pigani haike Dr. T.S. Rupachandra ne iba original Divine Noni Kauba Lairik amangase Manipur Press Club ta phongkre Divine Noni Wellness Manipur na sintuna lairik phongbagi thoram aduda Dr. M. Nara amadi Assistant Private Secretary O Lokeshwar Su Sawyake lairik asida diabetes laina da noni fruit juice ki kanaba kaya pi haina Divine Noni Wellness Manipur ki chairman R.K. Kishorji na phongdoki
मणिपुर सरकार के वेटरनरी एंड एनिमल हस्बेंडरी डिपार्टमेंट चाही कुन की मथक्ता कैजुअल ओइना थबक तौरकलबा कर्मचारी सिंगे था यांखै की तोलोब अथुबा मतमदा पिथोपि हाइरे ngasi ऑल मणिपुर वेटरनरी एंड एनिमल हस्बेंडरी लेबर यूनियन सिंधुना मणिपुर प्रेस क्लब ता पांगथोकपा पाउमी सिंगा उनाबा मदा यूनियन की प्रेसिडेंट एन तोमचाना था यांखै हेना तोलोब फंगदबा अमदी चाही कुन की मथक्ता थबक तौरकलबा मियोय सिंगबो रेगुलर ताहंदबा हाइबसी अरानबा थवंगनी थवंग असि मियोयबगी मिनुंगसी यावदबा लिचतनी हाइना नुंगाइतबा फुंगदोके अथुबा मतमदा मखोइबो रेगुलर ताहनबियो हाइना सरकार की पुंगनिंग चिंगसिनके कर्मचारी सिंगना अवाबा थेंगनरिबा असिना मरम ओइदुना युम पुबदा वाबा मदे ngamnanaba khonabada atopa sinpham kayada chatnanabagi maram oi haiba wafam phongdoki sahi kunna thau tawre masida khoi awana kya si yimbidena pasa kya mai pidi ka dana khoi tolo awa base pidi ka masi le nga si si ba de ni ba awa base kham ya bi ka khoi thau sing sida sa pidi musim khoi thau sing de mo ta ni ba ta ni le khoi mya ba asi ai khoi de ba pham sida madana ato to bola ba sai ta kan ke ki mayam ki veterinary de to an tam mayam si ru sumana wa ba si kon bi wa na ko mayam si mayam kan si ja kan sa ko la ta wan Mapal Suba Imphal West District Thangta competition loisin bagi thorum ngasi konjeng lekai dalaiba Eclif Community Hall da pangthokre thorum atu da MLA RK Anand Kadagi Additional Chief Engineer K Manoranjan amade Thangta gi oja sing su sarwiya ki loisin bagi thorum ga mari leinana Thangta gi demonstration amasu miyam da utke competition da makong mathang taraba singda mana mathum kya pituna ikai khumna butke Thangta gi oja sadanandana Thangta masana si manghandana balamdam asigi mipung khudimangna khonaba mathau tai Thangta masana si Indian Martial Art oiduna national level da pangthopa competition kaya da award phanglakpa mioi kya lemna thabak phangnakre haksang phana leibada natana lamdam asiga art form ama oiriba Thangta sibu yokhatpa mathau tai haike MLA RK Anand na aikoigi ipaipu haktaktagi chanaduna laklaba natki masana si kalautrabadi mutkiba yabagi akiba leire phongdoki Lagriba October gi tang amadagi sanamhi amadi Hindu dharma ga mari leinana pangthokpa deva karma singda parampara kaiba sing dandi pirage ni haina Manipuri nat kanbalu ki spokesperson nabaware pana paumi singa phongdokre ngasi JN Dance Academy complex leba amaksuki office ta pangthokpa paumi singa unabaduda lub asi president Gunachandra Sharma secretary W Lokendrajit amadi Sumanglila council gi Hemanta Susarugya ke Nabaware pana makataraduna na sankritan ge parampara kaina sakson be yaroi lohongba jaigya amade sorana chingba pangthokpada bhar khande amade Hindustan chingba saisakna mausin be yaroi Fizol amade sayek saida kaira pahaibasi lamdam asigi mamangdagi leiraklaba na chanabi amade saktam bo kaina na khonarakpa thawongni haina lawi customary loan apiriba liglam adu kaina chalabadi dandi phangani phongdoki lakadori October gi tang amadagi Hariba chana kanglol sidaki wang mada kanaguma saisakpi sinna madu chapi be yararoi lobiraga makoi su madu bida matta customary law amale jai madu na tawi aba singadu adum indiu madu da ikoi pomna madu da madu ni ikoi ne chachegani adu natadana penalization na piba adugumba kaya adu indraba amadi temple board na Govindaji temple board na pirakpa adugumba kaya adu indragadi mado customary law gi matu ina makoi thangam thokpa maral singado masa na phangjadani haibisa ekoni sigi ni komsita thamji Amaromda Gunachandra Sharma na phongdoki bada lamdamasigi nat amadi chanabina aikoi gi punsi gi pokpadagi siba phawbada oiriba saglon kaya nainari asiguma thorom sing pangthokpada artha thoanda bahaibasi yamna laibak thibani hairaduna aikoi gi nat saktam da kaitharakliba kaya gi matang da su mahana phongdoki Nongmaidagidi kang sun Manipur gi koi konungi koi singliba Govindagi kang sigi texture sigi wangda topa kang ta chingba yaroi ta sengna aikoi chanabi de karai yong kaisele ige bu Govindagi kang singba loidringi de koi Manipur gi kang sikana amta chingdaram da bani adoi koi di hekta chi democratic right ni a aduni na sagi maman tom to sele iba sina chingba aruna ta sankritan gi hairo ujik na ta sankritan gi maramda aikoi na khangbu ina te jaguru me amam leiri masigi karino masina to si kai dori no di khangdra da na hujiksi se kare haini aikoi gi tradition da kayam yang kai bra khra ge bu sankriton na ai do ji kurta paijama arang ba sang ba se pai chalaban
और मसी सेम थाबा चंगिने मदुगुमदो खोदि यंग नुंगाइ डॉक्टर एल कामिनी कुमार ने इबा मणिपुरी साहित्य द लोन गी यावल हाइबलाइक अमा हिंदी परिषद की हॉल दंगसी फोंख्रे लाइश्रम पब्लिकेशन पोइजिंग नंबोल न सिंधुना पांगथोकपा लाइरिक फोंबगी थोरमादुदा मणिपुर साहित्य परिषद की प्रेसिडेंट ई दिनमणि पद्मश्री आर के जेलोजेट मणिपुरी एडवाइजरी बोर्ड की कन्वेनर प्रोफेसर एच बिहारी ना थोरमपु सिंगोइन सरुयाकी आई बी कया नसरुया की थोरम अदुदा प्रोफेसर टी एच इबोहनबी अमदे प्रोफेसर सी एच जशोबंदना लाइरिक मसक ताके आई बा डॉक्टर एल कामिनी कुमारना ngasi लाइरिक असी थेसिस अमकी मखादा इबनी तांकक निपाल थोकना खाइदोक्तुना नैनजबा खरदो लाइरिक ओइना पुथोकपनि हाइना फोंदोकी ममांगी लाइरिक सिंग मसी हिरम मसी द खुद थाब से क्या आई खंगदबना क्या थेनजगिते मसी मतंगा आई अवार्ड पसी मतंगा मेंगचब नंबरा हाइदना मतम साना होरजगिबनी मसी आइगी पीएचडी की थेसिस नि ले दरबो जाय मो सोंथा मनियार सिंगागी मखादा इन होरजगिबा लाइरिक नि सरकार पुक्चल सेंगना मणिपुर कनिंबगी वाखलो लेरबदी खुदकता आईएलपी चनहंदुना लमदमसिगी मियामगी अपाम्बा अचुंबा खोंथांग असिबु सोगतफम थुई हाइना ऑल मणिपुर वुमेन सोशल रिफॉर्मेशन एंड डेवलपमेंट समाज न हाइरे करिगुंबा मसिगी ओना तैनबदा सरकार असिना मियामगी अनिंगबा अपाम्बगी मायोक्ता लेखिदुना मिरमदगी लाकपा नन मणिपुरी सिंगना लुमना लौरकपा तारगदी नुपी समाज नसु तुमिना लेथोकलोय असिगुंबा वाहौदगी पामदबा थौदोक थोकलोय हाइनिंगाय लेते हाइरे चीफ मिनिस्टर ना अखोई पुना दिल्ली चतुना तक्सिन मिनरुरसी हाइबगी महुत्ता जॉइंट कमिटी अमदी अतै मरी लेनबा सिंगा इंटेंसिव डायलॉग तौदुना हिरमसी मतंगदा लंबी अमा नत्रगा अमा थिदुना मिटोप सिंगना येलौमी सिंबो मुधन खिदनबा लंबी पुथोकपना लेबाक मियामगी याइफबो ओइगनी हाइना एमपीपी नसु फोंदोरकली हयेंदगी हौगदौरिबा असेंबली दसु मेंबर सिंगना ओइथोकदबा चनबा याबा लंबी थिदुना लेबाक याइफनबा थबक तौनबा पुनिंग चिंगसिली वांगखेम यूथ कांग्रेस कमिटी न सिंधुना चरांगपाट हाई स्कूल ग्राउंड यूथ कन्वेंशन अमा पांथोखरे थोरमसिदा मिनिस्टर अब्दुल नसीर पार्लियामेंटरी सेक्रेटरी के मेघचंद्र मसुंग एमपी डॉक्टर मैनसु सरग्याके मिनिस्टर अब्दुल नसीर ना नहा सिंह मपांगल कलहन भाईबसे यूथ लीडर ओरंबा कांग्रेस लुचिंगबा सिंगी अपाम्बने ngasiगी राजनीति दा नहा सिंह की दरकार यामना लेरे नहा ओरिबा एमएलए कया कारकपदगे थबक खुदिंगदा खुमांग चाउसिन बंगमले हाइके एमपी मैनना कांग्रेस असी यामना लीरबा पार्टी अमा ओइबगा लोइनना जात बिजात खाइदबा पार्टी ने अवात अपा कया ताथोक तासिन तौदुना चाउखटपा पुरकनबा होनमिनसे हाइके एमएलए मेघचंद्रना पॉलिटिकल पार्टी कयाना ओइदबा कया nganglibasi मियामना थाजबिगनु मिखलदा कांग्रेसना सीट निपुनिथोय काखिबasi मियामबु थाजबदगिने पार्टी असना शासन तौरकपदगी लमदमसदा अवनबा कया पुरकले हाइके मार्क बेसिस एडमिशन टेस्ट सिलेक्शन तौबना लमदमसिदा असेंग बखोना जमनगी महैरोय सिंदगी मतपीरे हाइना स्टूडेंट्स यूनियन ऑफ कांगलेपांगना एजुकेशन डिपार्टमेंट की थौसिलबो पेंदब फोंदोगली हायर सेकेंडरी खरादा मेरिट लिस्ट एडमिशन लौबना बोर्ड की टीम न यौबा अमदे संगसिनबा ngamdaba स्कूल कयागी मार्क वांगना पास तौरखिबसिंगना मपुंग ओइबा महैलोयसिंग ओरकपा याबगी फिबम लाकले अमरोमदा वाना होनरकपा लाइरबा महैरोय सिंगी अनौबा एडमिशन पॉलिसी असना मतपीरे हाइरी हौजी पाउगी मरकथना थबकी पाउमुक लौबिरसी हौजी थबकी पाउ लौबिरसी सीआरपीएफ ता पैरामेडिकल स्टाफ चामा कुंतरुक लौनना दरखास्त कौरे फमसिंग अदुदी एसआई स्टाफ नर्स मंगा एसआई रेडियोग्राफर तरहुमदोय एएसआई फार्मासिस्ट कुनमापन एएसआई डेंटल टेक्नीशियन मापन यावना तोंगान तोंगान फम कया यावरे एप्लीकेशन पिसिनबगी अरोइबा मतम जून 12 फावबने एसएसबी की एएसआई हेड कांस्टेबल अमदी कांस्टेबल पुन्ना 763 लौगदौरे माइगी थाक मैट्रिक पास तौबगा लोइनना इलेक्ट्रॉनिक नत्रगना टेलीकम्युनिकेशन दा सखंगलबा इंस्टीट्यूट अमदगी डिप्लोमा पास तौब मियो ओइगदबने मसागी चही 19 दगी 15 फावबगी मनुंगदा लेबा मियो सिंगना लागलिबा जून की तांग 10 फावबगी मनुंगदा दरखास्त थारकपा यागने अवांग नोंपोकी ओइनदी जून 19 फावबा दरखास्त थाबा यागने हाइरे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की असिस्टेंट पोस्ट मंगा कुनमंगा लौगदौरे माइगी थाक यामद्रबदा बैचलर डिग्री ओइगदबने मसागी चही 19 फावबगी मनुंगदा लेबा मियोसिंगना लाकलिबा तांग 10 फावबगी मनुंगदा एप्लीकेशन फॉर्म पिसिलकपा यागनी हाइरे
SSB gi paramedical cadre chama somna mapal logadori masagi chahi kunmanga fawgi manungda leiba myoy singna July gi tang 13 fawgi manungda darkhas tarakpa yagani hare Indo-Tibetan Border Police Force ki Telecom gi SI Head Constable Punna Post Jamri Nifumari logadori masagi chahi kunmanga fawgi manungda leiba myoy singna lagliba tang 19 fawgi manungda application form pisilakpa yagani hare Mathakta pankriba thabaki pausing asigi hena akupa marol babu parada laiba job center dagi khangba yagani thabaki pau ngasigi di matang sida lusinjare Uchekon Nongpo Gram Panchayat Sagolban Mantri Maninglaikai Voluntary Organization Amadi Union of Social Upliftment Mari Lainaba Department Amadi Club Singa Khusham Narga Hui Singh Masa Masagi area da hida kapthokre hari Hauzik Sanabipa Ngasigi sanabagi pauda All Manipur Sepak Takraw Association na sinduna ngasidagi Kumandapak Indoor Stadium da Taramarir Suba Mini Tarataruk Suba Sub Junior Boys and Girls amadi Kungamapalak Suba Men's and Women's State Sepak Takraw Championship Audokre Nupa amadi Nupigi Team Event Sub Junior Boys amadi Girls ki Regu Event Men and Women Regu Event ta athohen Tanagadoriba Championship asigi ngasi sanakiba Men Team Event ta Manipur Police Sports Club na Yava Singjamai Bu set Anishinota Thoiduna winner oikre Men Team Event ta Punna Team Marina athohen Tanakibaduda Manipur Police Sports Club Singjamai Bu Regu Tara Manga Tara Taruk Tara Mari Madi Tara Manga Mapal Tara Manga Tara Mathoida Thoiduna Team Event ki winner oikre Sub Junior Boys ki Regu Event ta SWCA Hyanglambu PUC Kairangna set Anishinoda LKYDA na SWC Bibu set Anishinoda Emsuk Hangang na SIRC Tagilbo set Ani Amada Thoikre Women's Team Event ki Ahanba Mesta Manipur Police Sports Club na Amsuk Hangangbu set Ani Amada Thoikre Hozero Bedamaroba Pau Amona Manipur da Inner Line Permit System Channel Haina Kaitel Pambi Singna Sinta Leptuna Kongjang Changsin Kre Palel da Yamla Badrak Singh Parat Kiba Commando Singh MLA Laisom Ibom Chana Mana Pikre Amadi State Sepak Takraw Championship Nasi Kumanlampak Indoor Stadium da Hodokre Men's Team Event ki winner Manipur Police Sports Club na Oikre ISTV na Pijaba Pau Matang Salojere Ming Tabi Pasingwa Mukanak Kurumjeri